Hello, j'espère que ça va, que ça boum, que ça éclate tout, la famille, les amis, les bien-aimés, كامل وكاعيتيك. في la vidéo تاعنا اليوم حنهضروا كيفاش تخير ولا تخيري الكارلاج تاع دارك. Alors, pour commencer, ناخذوا en considération l'effet esthétique, ça veut dire الجمالي. الشكل الجمالي. Première des choses, les couleurs. انا واش ننصح هي اختيار الالوان الحياديه، les couleurs neutres، parce que les couleurs flashy يعني الالوان اللي بزاف يكونوا فاقعه مع الوقت تكرهوا منهم، alors que الالوان الحياديه تقدروا ديروهم ومن بعد تبدلوا لي زاكسيسوار كل مره كيما تحبوا، alors que الكارلاج حاجه ما تنحاش facilement. Donc on va opter pour les couleurs noir, gris, le beige, le blanc, etc. Ça dépend de l'espace تاعنا. Ensuite, la deuxième chose, il faut choisir الوان ما تشدش بزاف الوسخ. Ça veut dire éviter ce qui est trop foncé ou éviter ce qui est trop clair. On va opter pour des couleurs, des tons يكونوا entre le foncé ou entre le clair moyennement. هادوما هما اللي ما يشدوش بزاف الوسخ. Ensuite نهضروا على الموتيف. كاين بزاف لي موتيف اشوازير بزاف. حنا qu'est-ce qu'on va vous conseiller هي éviter بزاف لي موتيف في الكارلاج. خيروا ان كارلاج نورمال سامبل يكون الافي تاعو سامبل، وخيروا كلكو موتيف يتحطوا في دي زوندروا باينين في الدخله عند الباب ولا في وسط لا شامبر تاعكم باش تماركيو لي سباس تاعكم وين تحطوا لا طابل ou bien etc. كاين بزاف لي سباس وين تقدروا تحطوا فيهم لي موتيف. اون شوازي دي موتيف اللي يعجبونا هكا، ميم اذا حبينا نحوهم ابخي نقدروا نحوهم بلا ما نفسدوا كاع يتيك لو كارلاج تاعنا. Les motifs تاني on va éviter بزاف les motifs les espaces اللي يكونوا صغار ماشي مليح، و les motifs اللي انا ننصح بهم هما les motifs à effet naturel. واش معناتها les motifs à effet naturel؟ ça veut dire les كارلاج اللي يكونوا عندهم l'effet تاعهم تاع بوا، يبانوا بوا ولا يبانوا رخام ولا يكونوا l'effet تاعهم يبان حاد لا بيير. هادوما يكونوا فريمون تري كلاس وما يديموداوش مع الوقت، ونقدروا ناسوختيوهم مع كاع يتيك واش نحبوا. اذا بدلنا لا ديكوراسيون تاعنا ما ندموش على هادوما. Ensuite نخيروا مات ولا بريون. bien sûr ce que انا je conseille c'est ça dépend des espaces تاعكم. اذا كان عندكم ان اسباس مظلم on va opter pour le brillant parce que le brillant il réfléchit la lumière ويضوي l'espace. alors que si عندنا ان اسباس فيه بزاف اللي يمشوا الباساج on va éviter نديروا ان مات باش ما يتوسخناش facilement parce que le brillant يولي شهب دوكا يمشوا عليه بزاف. Ce qu'on va, alors que des espaces qui marquent la salle de bain, les toilettes, etc. Pour moi, on mélange, ça dépend les murs تاعنا parce que le calcaire اللي يقدر يأثر على l'espace تاعنا. Ensuite, la dimension. إذا كان l'espace تاعكم صغير خيروا كارلاج يكون كبير parce que يكبر لكم l'espace. الكارلاج اللي يكونوا فريمون صغار في لا ديمونسيون يعني العرض والطول تاعهم، هادو دي كارلاج يتقلوا l'espace تاعكم ويولي يبان صغير. دونك اوبتي بور دي كارلاج كبار. alors que si إذا عندكم l'espace تاعكم كبير تقدروا تخيروا ان كارلاج صغير كيما تقدروا تخيروا ان كارلاج كبير. هادي à vous de choisir. Ensuite عندنا la deuxième chose après l'esthétique, la qualité. La qualité qui est une des normes qui doit être carrelage. La première norme c'est la norme PEI, la résistance au passage. Pour la résistance au passage, il y a qu'un carrelage domestique, on va choisir 4. C'est trop bien ou il y a une résistance au passage هايلة. Ensuite on a la norme R. La norme R il y a l'anti-glissade يعني باش ما تزلقوش. On va choisir pour l'intérieur يعني إذا كنا لداخل الدار R9 تكفينا. إذا كنا برا ça veut dire une terrasse on va choisir R10 وين تكون un peu plus الفروتمون طالع. وإذا كانت زعما كونتور تاع بيسين ولا بلاصة وين كاين الماء وين كاين الزلق on va opter pour un R11 باش هكا on évite les accidents. Et pour finir, عندنا la norme MOS, ça veut dire la résistance à la rayure باش ما يتنجرحش الكارلاج تاعكم. Alors هنايا pour ce qui est domestique, on va choisir la MOS 7. Et voilà, هكذايا عندكم كاع يتيك لي بارامتر اللي لازم لكم باش تخيروا الكارلاج تاعكم. J'espère عجبتكم la vidéo, aimez, partagez, commentez, ديروهم كاع يتيك. Posez vos questions si vous voulez et à la prochaine.